Hello, sopi u le nao, jaumtah nu le pa, pi le pu ho jouse nabonchauvin nikho pha. Kipa aumin, Pakai apha in, tuni nikho phat pha phat hoi eipeh uvin. Chutah jongle tuni nikho hi kipa umtah kit khat chu ipi ti tam iti ahile, suhkhel bolkhelna chunga mihing hina a ngaidam, custom dungjuiya ngaidam kithumtona jong akikisantopi in, chutah jongle boina imacha umlouvin, lungthim set jong koimachan jong kakengpo uvin, ajeh chu kami kasa, imi isa, akoi chom ihipon, kikhen thei jong ihipouvin, apangkhom ding jong ihiuvin, hijeh chun isuhkhel, ibolkhel ho chu mihing hina kineosah tah a koi koi in ngaidam ikithumto uva ahi ahile, hiche chun chamna alhut e ti chu highlight tabanga kahin phon ahin, kipa aume. Jani in Pathen lungset jalin kin le dong ho jouse chu akichai tan, hijeh chun sopi u le naote ho jouse jong jani lah dung thilsoh a, nam sepai, nam volunteer ho chunga khut akilha khahna chunga jong, ngaidam hung kithumtona, custom dungjuiyin thil ijakai ho jouse che tan, hijeh chun tunung tuban le koimachan nam sepai hihen lang volunteer hijongle achunga khut ilha talou diuvin, temna jong kahin nei in ahi. Chutah jongle nam sepai, nam volunteer khat hi mana chu imi isa in suhkhel bolkhel neilouva jong koimacha in khut lhana hiche ho hi ineilou diuvin, akoi koi hi ikingailut to diu, ikilungkhat to diu, kikhen thei ihipouvin, nang beiya kei hing joulou ding, kei beiya jong nang hing joulou ding kiti bangin, lungkhat le thakhat joh a pan ilah diu, kipa um mama jengin lamkai hon jong lungpi akeng uvin, lunggel them mama jeng uvin. Chutah jongle haosa upa, chutah jongle lamkai hihen lang, ahimna arms lampanga lamkai ho jong lunggel them mama jeng uvin, jani khon jong lungpi akoi koi in akeng uvin, chamna thu chu aumtan, chamna chu sem ahitai. Hijeh chun sopi u le naote ho akoi koi in neipuhnatpi uvin, thilsoh a konin kipa aume. Hijongle kaseinom pipen tah khat chu, comment ho dung ho hi kaven ahile, isopi jep ding, kap ding, hiti ho pouvin eisei. Hiche ho lunggel chu keihon isopi chunga khut lha a, hiche tobang lunggel lungput chu nei jong kaneilou u ahiuvin ahi. Hijeh chun akidei bangin custom dungjuiyin hung uhen lang, sa hung that uhen lang, iti hin chamna hung kisem utin, ami hin pui uvin lang, ijakai hi chai ute kiti bangin ahung uvin chamna hi akisem tan. Hijeh chun mabana koimachan thu hoilou, thu phalou seipoh tapou hitin, chutah jongle nampi volunteer, nampi sepai ho jouse jong hi asuhkhel, abolkhel anei khah u jongle lungset tah in jana nei pumin, duty phat sot tah apoh u ahin, hichea ahung potdoh kom uva suhkhel bolkhel anei uva hijongle kou utin, houpi u hitin, hiute tia kahin sei ahin, temna kahin nei in request a. Chutah jongle koimacha in mabana imi isa chunga vang khut lha ding koimachan ngaito tapou te. Volunteer lam hihen lang, nam sepai lam hihen lang, mipi lang hijongle ikingailut to diu, ikilungkhat to diu, lungkhat le thakhat a pan ilah diu. Tuni nikhoa keihon lamkai hon chamna asem bang uva hi mipi lah a jong hin chamna um hen lang, nam sepai lah a jong chamna um hen lang, mihing hina a chu akah akoma kinah kibou um ding ahi, hinlah hithei le vang khut kilhatona ho hi um thei da le, hichu chun chamna dihtah alhut thei ding ahi. Hijeh chun mihing hina a chu suhkhel bolkhel chu inei teu ahi. Hinlah isuhkhel ibolkhel aum teng ngaidam kithumto hin kingailut tona ahin lhut be jin ahi. Hijeh chun ilamkai ho chunga jong kipa thu iphong uvin, chutah jongle ahung kalsonga vang khosung mite ho jouse jong kipa thu kahin phong uvin, lamkai cheh, lunggel them cheh nahung uvin, chamna langa um lamkai ho toh nasem taun, hijeh chun keihon jong lungthim seh imacha kakeng tapouvin, imi isa nahiuvin, koimachan nahung uva jong chu jep ding lungput jong kanei pouvin, voh ding lungput jong kanei pouvin, nahung uva johle keiho deiya chu athupa chu thisah utin, akitin, hiche bang chun chamna kadei bang tah uvin ache tan, hijeh chun nachung cheh uva kipa thu kahin phong uvin ahi. Abanin, hung chalbe kit ing kating, kipa um mama jingin, mipite ho hi thengtah sei dinga ipohnat husen uva, ahilou lou ti ding hitan tin, kap ding, jep ding, ahilouva ahile, tokalong ti leuva chi ho chu, kampau hoilou tah ahin, nampi, nam mipi hin atao teng ahile, nam sepai dihtah, nampi volunteer hon, lungpi aken theina diu, lunglet aput theina diu, tin, Pathen henga jong itao uvin, Pathen songpuma panlah ding tin jong itao uvin, tu dinmun a kavetna ahile, Pathen songpum hihen lang, chutah jongle, nampi volunteer, nampi sepai ho jongle, dihtah a natong hi tampi aum tan. Hijeh chun mipite hi ihampha mama jing, ivangpha uve. Hiche ho hi hethem u hitiuvin, achesa phat ho, ini boina ho chu, iki-oimo toto lou diu, ikidem to lou diu, ikiseiset to lou diu, nam sepai ho jong idem lou diu, achesa phat na nam sepai hon suhkhel a bolkhel ho jouse jong chu ikingaidam to diu. Tua hi athah beh a tua idel pau hi, tu tobanga phat hoi, phat pha hi um tapon tin, gamtum delna dinga tu banga ahoi hi phat hung um talou ding ahi. Hijeh chun tua hi itoh thei pet u hin, hatong in tong u hitiuvin, hiute tia kahin phon ahi. Chutah jongle, comment, tu chunga chun comment khenkhat na chun, ani nahin sei uvin, keiho jal a lungmonga na um thei u ahi, tia kahin seina pen a kon hin, comment hi ajat chom chom langkai in ahung lengdoh in, hijeh chun, koimacha nagel khel hih uvin, hiche hi ahi, hiche point hi kasei ahi. Kapohnat val behseh uva, tu dinmun a, keiho jal a lungmonga na um thei u ahi. Mipi jal a keiho lungmonga ka um thei u kahe nauve. Hijeh a chu kapohnat husen uva chu, keiho jal a lungmonga um thei uva, keihon duty kapoh jal a lungmonga um thei uva, idinga kami kasa natoh kha u ham ti langkai joh a chu kasei u ahin, nam mipite chunga kalung oimo nau, kalung lheimo nau a kasei ahipon, kaseina lopi pen chu, point pa chu, pohnat husen jeh a kasei kha ahin, nang jong pan nala, sum le pai toh jong pan la, nampi natoh, bu hon me hon ho jong pan, nampi natong, ibonchauva thakhat cheh ahi. Hijeh chun, keiho hin kapohnatna dihsat chu idang hipoi. Sun a jan a genthei, chutah jongle, ihinkho chan gei hi kipedoh a, pan kila a ahin, hijeh a chu, keiho jal a hiche pa chu kati kha u ahin, koimacha nunao chapang, hethem lou i um kha uva jong lungset tah in nagel khel hih uvin tin kahung tao ve. Hijeh chun, maban joh a inampi uva ding hin chamna umsah tau hitin, kilungkhat utin, koi koi hi kina tapou tiuvin, ikinah uva, thisan ikiso kha uva, ikinah uva, ikitoh kha uva, ikinah uva, itahsa u dupthet thuna aum kha ahile, koi vangset ham, eiho mama ivangset diu ahi. Tu dinmun a hi, akoi jouse hi ipoimo cheh u ahi. Hijeh chun maban a hi joh a hi, iti pan ilah diu ham? Ikilungset ikingailut to joh diu. Chutah jongle nanghon keiho jong neija diu, keihon jong nanghon kaja diu, hitia kija bol to hi ase ahipoi. Hijeh chun chutah jongle aneo di joh kichu tin, alen di kichu pou hitin, aneo di kichu hite. Hiche chu ahin, tu chunga chamna lamkai hon lung agel them uva, second thought aum bang ngai mihem hi. Lungpi kikenna step khat ngah be kitna, 1-3 a chat hilouva, all a chat pa chu kijumso lou hel ahi. Hijeh chun maban joh a ijakai ching thei ute tia, amasa chung video a jong chu public awareness tabanga kahin phon ahin. Hijeh chun koimacha in imacha nagel khel tahih uvin, chamna aum tan. Hijeh a chu, chamna chungchon a jong chu, keima deisah request dungjuia kahin phon ahin. Hijeh chun kathusei ji ho hi, keiman katoh toh, katham toh, hiche dungjuia, katoh dungjuia kahin sei ji a, request tabanga kahin phon ji a, kaseina a kona hi mipi khat le ni kitilkhou to ding ham, katilkhou kha ding ham, tia thu kahin sei jin, koimachan lungset tah in neigel khel peh u hih uvin lang, koima against na jong thil kabol ahipon, lamkai ho against na jong thil kabol pon, chutah kaloi kapai against na, nam mipi against na jong thil khatcha kabol poi. Hijeh chun ikilungkhat diu bou hi kadeisah in, nampi na itoh khom diu hi. Achaina pen in, tu chunga chamna aum bang hin, lamkai hon chamna sem thei bang hin, mabana boina khat aum ahile kijato dildil u hitiuvin, boina hi inam sung uva kinah kibou, hiche ho jouse hi lungset tah in pailha u hitin, chutah jongle, Achaina khe in hin sei, pen in hin sei inge kating, lungset tah in. Nam sepai in nam mipi jabol hen. Nam volunteer in nam sepai ja hen. Nam sepai in nam volunteer ja hen. Nam mipi in nam sepai toh volunteer ani nin jan. Ibonchauva ikijatoh diu, ikilungset to diu, ikilungkhat diu. Pan hoitah ilah khom diu, ilamkai ho jong idem dem lou diu. Nam mipi hon jong nam sepai ho ana dem kha, chutah nam volunteer ho adem kha aum a, lungset tah in hiche hi bol tapou te, mabana. Ikidem uva, ikiseiset to uva ahile, ilungthim sunga ipohnat diu, hiche ho chun thil hoilou tah ahin sodoh ding ahin, mabana, kingailutnan eikan khom u hen lang, nampi na hi Pathen songpum tong jing u hite, tia achaina pen a kahin phon ahin, kichamna chungchona lamkai lunggel themna jal in kipa thu sangtah kahin phongin, aban video tengle ana kimuto kit tau hite, kakipah e.